Бакъдолчу дин тӀехь латташ, иза дин деза а дезаш болчу наха, цуьнца бакъ динца Ӏамал еш болчу наха мара, оха уммата пайда бан бац. Бакъдолу хӀума цара мара дӀакхоьхьун дац. Дин тӀехь латташ боцу нах, пайхамар сунната дуьхьал бо нах, иза ца дезаш бо нах, цаьргара цӀаккхане дика болх бан бац. Я цара леладечох цӀаккха а тӀехье беркате йолуш хӀума хир дац. Пайхамара юххе дӀа а этта, доккхий оха уммата толамаш деха болуш бо нах ба пайхамар суннат тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьттарш, бакъдолчу дин тӀехь лаьттарш. Бац шайн дагадехар леладераш. Конец. Дика хилла цара. Дин тӀехь, бакъдолчу дин тӀехь латтарш ба буху боцурш. Цудухьа «минал муъминина риджалун» аьнна, иман диллачу нахах ба къонахий аьнна. «Садакъу ма Ӏахадуллаха Ӏалайхи». Делаца шоаш бе мах бакъ бе, кхочуш бе, цу тӀехь лаьтта болуш бо.